Jamunda.com. Күндү биир дойдулаахтарбын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиити-истинник эҕэрдэлиибин. Бу кэлэр сылга туох барыта үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы баҕарабын. Туппуккут тупса турдун, санаабыккыт сатанан истин, баҕарбыккыт баар буоллун. Сыспай сиэллээххит сыһыы устун сырыстын, хороҕор муостааххыт ходуһа аайы хороҥноотун. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү биир дойдулаахтарбын, Баатаҕай бөһүөлэгин дьоһун-мааны олохтоохторун, кэлбит саҥа сылынан ис сүрэхтэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу кэлбит сылга өссө таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэни баҕарыам этэ. Главное, доруобай буолун, оҕолоргут ситиһиилэринэн кынаттанаҥҥыт өссө даҕаны сайда, үүнэ, чэчирии турун. Лаах Уус Алдан Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторун бу тиийэн кэлбит саргылаах саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу сыл эһиэхэ аҕаллын куруук үөрүүнү, көтүүнү, кытаанах доруобуйаны, чэгиэн, чэбдик олоҕу. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо уонна үлэлии сылдьыбыт коллективым. Эһигини бу кэлбит Саҥа дьылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт эһиэхэ бу кэлэр сылга дьолу-соргуну, Главное доруобуйаны уонна санаабыт санааҕыт туола турдун. Бэйэм туспунан да кыратык кэпсиир буоллахпына, улуустааҕы культура управлениетыгар айымньылаахтык үлэлии сылдьабын. Саамай оттон миэхэ бу кынаттаабыт дэриэбинэм буолар бу Баатаҕайым. Баатаҕайбын ахтабын уонна эһиэхэ баҕарыам этэ бу кэлэр сылга өссө даҕаны сайда чэчирии турдун диэн уонна бу кэлбит Саҥа дьылынан өссө биирдэ ититик истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Уус Алдан улууһун Баатаҕай үтүө сиригэр-уотугар Сиҥкиниир киэҥ халлаантан ийэ сиргэ тиийэ уруйдаан айхаллаан үүнэн эрэр Саҥа сылынан дьонум-сэргэм аатыттан, бэйэм аатыттан, ааппыттан итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Онтон туох баар бары үтүөнү кэрэни сырдыгы баҕарабын. Өрүү үөһээҥҥи үрдүк айыыларгыт мындыр маҕан халлаантан, санныгытыттан тайана сылдьаннар алҕаатыннар, арчылаатыннар, сирдээҕи үтүөччүлэрбит илиибититтэн сиэтэ сылдьаннар ыллыктаргытын, аартыктаргытын арыйтаннар. Саҥа сылынан, саҥа дьолунан! Күндү Баатаҕай олохтоохторо барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна саҥа 2022 сылга чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар, муус доруобай буоларгытыгар, дьоллоох, ситиһиилээх, кыахтаах дьон буоларгытыгар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Одун хаан сыла үүммүтүнэн, үүнэн иһэринэн күндү Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо ол курдук Одун хаан сыла быйыл биһиэхэ доруобуйаны уонна чөл буолууну түстүүр. Онон дьэ эһиэхэ барыта этэҥҥэ буолун уонна доруобай, дьоллоох буолун. Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан! Күндү биир дойдулаахтарбын Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын бу кэлбит 2022 сылынан Биирдэ Тэбиэс сүрэҕэ студеннар түмсүүлэрин аатыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ куруутун дьоллоох буолун, доруобай буолун уонна үөрэ-көтө сылдьыҥ. Салгыы оҕолор видеоларын көрүҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо, бу үүнээри турар 222 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, баҕарыам этэ эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, араас халлааны, Үлэҕитигэр үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна бу кэлэр сыл эһиэхэ үөрүүлээх-көтүүлээх элбэх түгэннэри бэлэхтээтин. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Убаастабыллаах Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо, эһигитини үүммүт 2022 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ис сүрэхпиттэн баҕарыам этэ бэйэҕитин харыстыы сылдьын, доруобай буолун, дьоллоох буолун, элбэх-элбэх үөрүүлээх күннэри, түгэннэри. Биир дойдулаахтарбын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бу интернет нөҥүө эҕэрдэбин тириэрдэбин. Бастатан туран, баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, элбэх умнуллубат түгэннэри уонна бу сылга туруорбут сыалларгытын барытын ситистигит диэн эрэнэбин. Уонна кэлэр сыл үөрүүнү уонна дьолу аҕаллын. Өссө төгүл барыгытын Саҥа дьылынан! Чабата кытаарын. Күндү табаарыстарбын, аймахтарбын уонна Баатаҕай бары олохтоохторун бу кэлэн иһэр 2022 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баатаҕайым нэһилиэгин олохтоохторо эһигини бу кэлэн иһэр 2022 сылынан итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна дьоллоох доруобай буолун! Тапталлаах Биэттэбит олохтоохторун, бука барыгытын кэлэн иһэр 2022 сылынан Стокгольм куораттан истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Баҕарыам этэ кэлэр сылга хас биирдии киһиэхэ саамай күндү, чэгиэн доруобай буолууну, чугас дьоҥҥут куруутун аттыгытыгар баар буоллуннар, үлэҕитигэр-үөрэххитигэр ситиһиилэри, хас үүнэр күҥҥүт сырдык санааны, үөрүүнү-көтүүнү эрэ аҕаллын. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү Баатаҕайым олохтоохторо, кэлэн иһэр 2022 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр-үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна дьоллоох буолун! Всем привет! Поздравляю вас с наступающим Новым годом! Желаю вам здоровья, благополучия и счастья! Күндү Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара кэлэн иһэр саргылаах 2022 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыам этэ хас биирдии ыал дьиэтигэр иллээх-эйэлээх сыһыаны, дьолу уонна бастатан туран доруобуйаны. Күндү дойдум дьоно кэлбит Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ярославль куораттан привет! Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны үлэҕитигэр ситиһиини. Күндү Баатаҕа олохтоохторо, эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Туох баар кэрэни, туох баар үчүгэй дьолу-соргуну баҕарабын, үчүгэй доруобуйаны. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Last Christmas.